zašto smo u sred zemlje pali ovako prosti, da opsujemo ptice, da pogazimo lale, da oduzmemo grubo sve što su grane dale rukama nekim ljepšim, da zabodemo osti u srce male ruže koja bi znala rasti, da skameni se leptir u zimi našeg oka. Zašto smo tako mrki i pognuti i tmasti i ne vidimo stabla i ne vidimo male portrete ludog sunca, ni dojke pune soka, ni neiskusne krošnje koje te kuće cvasti, pa idemo ovako za cijelo srce kljasti, a njiva ima ruke da grli i da ljubi, vedra su brda topla i tople prsi meke, tepavo polje doje majčinim mlijekom rijeke i makovi su usne i žita bijeli zubi i ptice ukosnice u dugoj žutoj kosi djevojke koja hoda u polju usred jare i dugo tijelo tamno u susret tijelu nosi sandale svoje zlatne jednu po jednu gubi i bosa plava mlada pruženoj ruci trči, sakriveno u trave sanjivo sunce crči, a daleka se brda s ogromnim nebom pare. Zašto smo usred zvona pali ovako gluhi, ovako čudno nijemi, ovako tvrdi, grubi u svijetu gdje se pjeva, u svijetu gdje se ljubi, zašto smo tako teški u svijetu gdje se leti, u našem tužnom vrtu svi cvjetovi su suhi, mi ne vidimo više ruku nježnu i punu prošnje koje nam nude trave i pružaju nam krošnje. Zašto nas svako stablo mora tek samo kleti, u granama se oko jedno po jedno gasi, a milosti daleko da pruži jake grane, da umorna se ptica na kraju neba spasi. Zašto smo samo sjekli i ostavljali rane? Mogli smo našim tijelom čuvati cvijet od leda i biti divno uho koje od sreće cvati dok usred polja sluša arije plavih vlati. I mogle su nam žene rađati divna čeda, da igraju se tiho uz vodu i da grnce od dobre zemlje prave i da se sretna smiju. Mogli smo svakoj grani dobrote malo dati, da pjevaju, da jedu od tijela i da piju od poljubaca sunca, da osjetimo trnce. Zašto smo puni zloće i zvijezde htjeli klati ovakve kakve jesmo? Neće nas više htjeti ni obale, ni trave, ni grane pune voća, sve dok se boje ptice u dlanove nam sići, neće nam biti toplo, neće nam brdo prići, neće nas voljet zemlja ni sveti suncokreti, ovako puni mraka, ovako puni zloća, nećemo više znati ljubiti, biti dragi, budimo samo nježni opet i opet blagi, poklonimo se polju, neka se bilje sjeti u molitvama smjernim nas, što smo puni strave, trovali svako cvijeće i skidali mu glave. Budimo opet topli i jednostavni, goli i krotke krvi puni. Pomolimo se ruži da podari nam oprost i blagoslov nam pruži. Da sjetimo se opet kako se mnogo volimo.